פיין, אונז האלט מיר דא אין פרק ד', מען גייט אנהייבן פרק ד', איז לאמיר זען ווי מען האלט דא אין די מעשה. ווי מען האלט דא יעצט איז המן איז געווען ביי אחשורוש, המן האט באקומען די טבעת פון אחשורוש, וואס דאס איז אין די עמפייער, די טבעת פון די מלך איז טעקניקלי דער וואס טראגט עס איז די מלך, האט די אוטאריטי פון די מלך, און און ווען א פלאץ האט אזא ביוראקרעסי איז די טבעת איז אלעס, דו האסט די זיגל האסטו אלעס, און ממילא מרדכי האט יעצט די טבעת, ער האט געשריבן להשמיד להרוג ולאבד, דערווייל המן המן האט די טבעת, און ער האט עס גענוצט להשמיד להרוג ולאבד, און די אינישעל ריעקשאן איז שאק, נבוכה, נישט געהאט קיין אהנונג וואס דא גייט פאר, נישט די אידן נישט די גוים, קיינער ווייסט נישט וואס דא גייט פאר, פלוצלינג איז דא גרויסע צעטלעך אויף די גאס אז להיות נכונים און נאך 12 חדשים גייט מען הרג'נען די גאנצע עולם. יעצט עמיר זעהן די ריעקשאן אין מער דיטעיל. יעצט בעצם די פרק, די פרק, פרק ד', איז זייער אנדערש ווי גאנץ מגילת אסתר, און בעצם איז א מורא'דיגע טורנינג פוינט. יעצט חוץ פון די טורנינג פוינט שבו, וואס איז אנדערש איז אז דא איז נישטא קיין גוים. דא דא מרדכי און אסתר האבן א דייעלאג, און און ס'איז מורא'דיג אידישליך. ס'איז נישטא קיין פאלאץ, נישטא קיין שיכור'ע קעניג, נישטא קיין וויין, נישטא קיין משתה. ס'איז מסתם די איינציגסטע פרק אין די מגילה וואס איז נישטא קיין משתה, רייט? ביז יעצט, אונז האבן שוין געזען דריי פרקים, יעדע פרק איז געווען א משתה. די ערשטע פרק איז געווען די גרויסע משתה, די צווייטע פרק איז געווען משתה אסתר, די דריטע פרק איז געווען המלך והמן ישבו לשתות, די נעקסטע פרק גייט זיין די ערשטע משתה פון אסתר, די נעקסטע פרק שפעטער גייט זיין די צווייטע משתה פון אסתר. דא איז נישטא קיין משתה. דא דא צום ובכי און מספד, דאס איז זייער מען פילט ווי מען גייט ארויס א מינוט פון די גאנצע שושן הבירה, פון די גאנצע אווירה פון שושן הבירה וואס עס איז וואס עס איז געטרינקן און צולאזט, און מלכות, גינוני מלכות מיט אלעם, און מען גייט דא אריין אין די אידישע נשמה פון מרדכי און אסתר, און דאס קומט מורא'דיג שטארק ארויס, בפרט אויף די בעקגראונד וואס אונז האמיר געהאט געלערנט ביז יעצט אז מרדכי און אסתר אויפן אינדערויסן לעבן נישט קיין מורא'דיג אידישע לעבן. רייט? אזוי האבן אונז געלערנט ביז יעצט, אסתר האט דאך אפגערעדט. און למעשה די ביידע נקודות גייט מורא'דיג שטארק ארויסקומען, וואס די ריעקשאן פון אזא גזירה קען טון צו אזא סאסייעטי. א סאסייעטי וואס האט א מהלך אז זיי זענען א איד אין שטוב און א גוי אין די גאס, וואס איז זייער ריעקשאן ווען די גוי איידענטיפייט דיך אלס א איד? איז ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מרדכי האט אויסגעפונען כל אשר נעשה. וואס הייסט כל אשר נעשה? ווער ווייסט נישט כל אשר נעשה? אינטערסאנט, ווייל קוק, לאמיר ליינען די נעקסטע פסוק, ויקרע מרדכי את בגדיו, מרדכי האט צוריסן זיינע קליידער וילבש שק ואפר, ער האט זיך אנגעטון א שק מיט א אפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ער שרייט קולי קולות אינמיטן שטאט, ער וויינט און ער שרייט. ויבא עד לפני שער המלך, ער איז געקומען ביז, שכוח, ער איז געקומען ביז די שער המלך, וואס איז די שער המלך? אונז האבן דאך געשמועסט, די שער המלך איז בעצם די האוז אוו פארלימענט, איז די שער המלך איז די די קעניג'ס, די אופענינג צו די קעניג'ס פאלאץ, אבער דארט איז אייביג געווען, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, ביז יעצט שער המלך מיינט דארט ווי די דזשאדזשעס די חשוב'ע מענטשן זיצן, מינינג פשטות מיינט מען די עקוויוועלענט פון אדער די סופרים קאורט אדער די פארלימענט, קען זיין ס'איז מער עקיורעט צו זאגן סופרים קאורט, איך בין נישט זיכער. על כל פנים איז ווייל נארמאל איז די קאנטעקסט פון די שער המלך איז די שופטים שבו. סאו ס'קען זיין ס'איז מער די סופרים קאורט, ס'איז אדער סופרים קאורט אדער די פארלימענט. איז דארט, מ'קען נישט אריינקומען, אזוי ווי מ'קען נישט אריינקומען, מ'דארף אריינקומען מיט א סוט און טיי היינט, קענסט נישט אריינקומען צו קאנגרעס און מיט א בעדינג סוט, יא? יא? ס'דא א טשעינדזש וועגן דעם? מ'קען אריינקומען מיט וואס מ'וויל? וואס הייסט? על כל פנים, אין א נארמאלע וועלט איז דא א געוויסע א געוויסע סטענדערד דרעס קאוד, און ממילא איז מרדכי ווייסט אליין ער קען נישט ברעכן די לאו, איז מרדכי שטייט אין פראנט פון די שער המלך, אבוויעסלי ער וויל דראען די מעקסימום אטענשאן ער קען, און ער וויל דא אז יעדער זאל פארשטיין אז דאס איז א עוולה וואס מען טוט דא צו די מענטשן, און ער שרייט, מינינג זיין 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 זעקה גדולה ומרה איז דיירעקטעד עט די סעים טיים צו די אייבערשטער און צו די מענטשן. ווי קענען ענק מענטשן זיצן שטיל? וועגן דעם קומט ער צו שער המלך, אויב נישט וואלט ער געדארפט גיין אין די שטאט עיר שושן, וואס זוכט ער אין שושן הבירה? הי וואנטס טו דראו וויפיל אטענשאן ער קען, ויצא אל רחוב העיר, אלע אז יעדער זאל זען, און בעצם דאס איז. חזל זאגן גדולה הסרת הטבעת יותר ממ"ח נביאים, אז איין אראפנעמען די רינגל וואס אחשורוש האט געגעבן פאר המן האט אויפגעטון סאך מער, פשט איז אז דא דא א סאסייעטי פון ערליכע וואוילע אידן. יא, מרדכי און אסתר זענען הייליגע אידן, אבער למעשה זיי האבן א געוויסע מהלך החיים ווי זיי לעבן זיך אין פרס, אז מען דארף דארט לעבן, מען דארף באהאלטן די אידישע איידענטיטי וויפיל מען קען, אבער די מינוט וואס המן האט דאס אראפגענומען, יעצט מרדכי בעצם האט זיך שוין עקספאוזד ווען ווען ער האט זיך נישט געהאלטן ביים בוקן, אבער יעצט איז געגאנגען עד הסוף, יעצט איז ער געגאנגען, ער האט זיך אויסגעטון די בגדים, די פרס'ישע בגדים, ער האט זיך אויסגעטון די בגדים מיט דעם וואס מען קומט נארמאל אריין אין פארלאמענט, און ער האט זיך אנגעטון א שק ואפר, אין אנדערע ווערטער ער האט זיך אנגעטון אידישע בגדים, גלות בגדים, ער האט זיך אנגעטון בגדים פון וואס איידענטיפייט אים מיט אלע אידן קעגן די גוים, און דאס שרייט ארויס איך בין א איד און איך סאפער מיט די אידן, און אלע אידן סאפערן און מען דארף דאווענען, יעצט וואס איז זייער פאני דא איז אז דורכאויס די גאנצע פרק די אסתר בייסט זיך די ליפן נישט צו דערמאנען די אייבערשטענס נאמען, ווייל דא איז די שווערסטע פון די גאנצע מגילה, סיי פאר מרדכי סיי פאר אסתר נישט צו דערמאנען די אייבערשטענס נאמען, ווייל ויזעק זעקה גדולה ומרה איז די פשט אז מען רעדט פון דאווענען אויך, רייט? ספעשעלי שפעטער. אבער מ'קען נישט זאגן דאווענען, ווייל מ'זאגט דאווענען רעדט מען פון די אייבערשטער, מ'קען נישט רעדן פון די אייבערשטער ווייל ס'איז קעגן די גאנצע איידיע פון מגילת אסתר, סאו מ'טאר נישט רעדן פון די אייבערשטער. און סאו ס'איז זייער, ס'איז אביסל אינטערסאנט, ווייל דו פילסט אליין אז ער וויל דאס זאגן, אבער מ'סטאפט א סטעפ פריער. סאו על כל פנים, יעצט, בכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד שק ואפר יצא לרבים. יעצט, מרדכי ווייסט לכאורה נישט עפ וואס הייסט מרדכי ידע את כל אשר נעשה וועגן דעם שק ואפר אלע אידן זענען אין די זעלבע סיטואשען ווי מרדכי וואס איז די גרויסע יחוס מרדכי ידע את כל אשר נעשה וועגן דעם האט זיך אנגעטון ויזעק זעקה גדולה ומרה און אויכעט יעדע אנדערע איד אין די גאנצע וועלט וואס איז די מרדכי ידע את כל אשר נעשה ס'איז אביסל פאני סאו מ'גייט זען א מינוט על כל פנים איז וואס דא געשעהט איז אבער איז אז אז יעצט מרדכי שטייט דא לפני די שער המלך, און די מגילה זאגט דאך א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, בכל מדינה ומדינה, יעדע מדינה, 127 מדינות, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, א ריזיגע אבל, צער, אבילות, מען וויינט, צום, ובכי ומספד, מען וויינט, מען פאסט, מען דאווענט, יא מען גוזר תענית, ובכי ומספד, שק ואפר יצא לרבים, מען שטרעקט אויס שק ואפר פאר די גאנצע עולם, מען זיצט אויף א שק מיט א אפר, מען זיצט נישט נארמאל, מען זיצט אויף די פלאר, בעיסיקלי אלע אידן זענען ארויסגעקומען דא אין א געפערליכע סיטועשאן, אלע אידן אין די גאנצע קינגדאם חוץ פון איין איד וואס וואוינט ווייט ווייט אוועק ערגעץ פארשטופט אין איין דארף איז דא איין איד וואס האלט נישט מיט מיט די גאנצע מעשה, פשוט אזוי דיטעטשט און די שלוחים קענען נישט אנקומען, ווער איז דער איד? ותבאנה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה. די נערות אסתר קומען זאגן פאר אסתר אז מרדכי דרייט זיך ארום מיט א שק. ותתחלחל המלכה מאוד. אסתר איז געווארן צוציטערט. ווי קען זיין מרדכי דרייט זיך ארום מיט א שק? ס'איז א גרויסע פראבלעם. ס'פאסט נישט. די אינישעל thought וואס אסתר האט איז, ס'פאסט נישט. מרדכי דרייט זיך ארום אזוי און יעדער איינער זעט. ס'איז נישט בסדר. און מסתם האט ער א פראבלעם. האט ער א פראבלעם? נו, מ'האט שוין געהערט מענטשן זאלן האבן פראבלעמס. מען אפ, לאמיר קומען, קום, טו דיך אן, לאמיר רעדן. איז ותשלח בגדים להלבש את מרדכי להסיר שק מעליו ולא קיבל. איז ערשט, זי פרעגט אים אפילו גארנישט, מיינט ס'איז אזא גיוון אז דיין פראבלעם קען נישט זיין גרויס גענוג. וואס איז דיין אישו? זי שיקט אים בגדים, זיי רעדן אפילו נישט, רייט? זי שיקט אים בגדים, און ער רעדט נישט צוריק. ער זאגט לאז מיך אפ, איך וויל נישט קיין בגדים. וואס די שטעלט דא אוועק איז אז גאנץ כלל ישראל וויינט, יעדער וויינט, יעדער ווייסט, יעדער האלט מיט, יעדער קאכט, ס'טוט זיך, די גאנצע וועלט רעש'ט, פאר שגעון כתב הדעת להנתן בכל מדינה, מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו, יעדער איינער, יעדער פאול אין די גאנצע וועלט שטייט א ריזיגע סיין מ'גייט הרג'נען אלע אידן, און אסתר האט נישט קיין אהנונג ותתחלחל המלכה פון וואס? נישט פון די גזירה, נארמאל ליינסטו עס, מיינסט אז מ'רעדט פון די גזירה, רייט? ליין עס, ויגידו לה, וואס זאגן זיי מסתם וועגן די גזירה, ותתחלחל, איצט די נערות ווייסן אויך נישט, ותתחלחל המלכה וועגן ס'איז דא א גרויסע גזירה, להדם! וועגן דו זעסט אין איר שמועס דא מיט מרדכי, רייט? וועגן וואס גייט שטיין די נעקסטע פסוק, ותקרא אסתר להתך, רופט אסתר התך, מסריסי המלך אשר עמד לפניה, התך איז איר גבאי, איז ותצוהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. דו כאפסט? אסתר זיצט פינף פיס אוועק ווי מען האט געחתמעט די דאקומענט, זי איז די איינציגסטע איד אין גאנץ שבע ועשרים ומאה מדינה וואס האלט נישט מיט. עד כדי כך אז זי שיקט מרדכי קליידער, יעצט ווען זי שיקט מרדכי קליידער, ס'ליגט אין דעם א משוגענע סימבאליזם, ווייל זי שיקט מרדכי מ'קען עס כמעט רופן גוי'אישע קליידער, רייט? מינינג, אויב די טרענזישאן וואס מרדכי האט דא געמאכט איז אז מרדכי האט געבראכן אלע בעריערס, און מרדכי זאגט ויזעק זעקה גדולה ומרה, ער שרייט קולי קולות, אסתר פילט ווי, ס'פילט כמעט ווי אסתר גייט קעגן דעם, רייט? אסתר שיקט אים צוריק בגדים בארואיג דיך. זי ווייזט אז זי איז אזוי דיטעטשד, יא מין באקומסט די פילינג אז אסתר זיצט זיך אין די פאלאץ, אין די סעיפטי פון איר קאקון דארט, און זי איז, און זי האט נישט קיין אהנונג וואס דארט גייט פאר, עד כדי כך זי שיקט מרדכי בגדים זיך צו טוישן און מרדכי נעמט עס נישט, שיקט זי א שליח, דאס מה זה ועל מה זה, וואס קען זיין? פיין. נישט געוואוסט מיט רוח הקודש וואס גייט פאר? פיין. אונז רעד מיר, אונז רוח הקודש גייט מען לערנען נאכאמאל די מגילה, און נאכדעם וועט מען זען יעדע פלאץ ווי מ'קען דא אריינלייגן רוח הקודש. אבער אין די פשט פון די מגילה, די מגילה זאגט דאך דווקא נישט רוח הקודש, ווייל די מגילה זאל נישט טראכטן פון רוח הקודש. איז, איז יעצט איז אזוי, איז התך, התך קומט און התך זאגט פאר מרדכי, ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, און און ער פרעגט אים, מה זה ועל מה זה? וואס איז דאס און וואס ליגט אונטער דעם? יא דאס מיינט מה זה ועל מה זה, וואס איז דאס און וואס ליגט אונטער דעם? נו, פרעגסט, וועל איך דיר זאגן. מינינג ביז יעצט זעט אויס ווי מרדכי גיבט דא עפעס א עפעס א פסק פאר אסתר מיט דעם אז ער ענטפערט איר נישט ווען ווען זי שיקט די בגדים. מינינג ס'איז אזוי נישט נוגע, איך גיי אפילו נישט רעדן מיט דיך. דו פרעגסט? פרעגסט, זאל איך דיר זאגן. וואס זאל איך זאגן? הא, וועל איך דיר זאגן. ויגד למרדכי את כל אשר קרהו. אלעס וואס איז געשען. וואס מיינט אלעס וואס איז געשען? איך האב זיך נישט געבוקט, און ער איז געווארן אויפגערעגט, און ער האט געוואלט הרג'ענען אלע אידן. ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם. יעצט אונז האמיר געפרעגט אין די הקדמה, וואס איז דאס נוגע? למאי נפקא מינה? וועגן די נעקסטע ווערטער איז אז פשען כתב הדת נישט בשביל להשמידם נזל ארץ ישראל להגיד לו צו ישראל אז ער האט איר געגעבן אויך די דעקרי פון די דזשענעסייד. אויב דו האלסט די דעקרי פון די דזשענעסייד אין די האנט וואס איז א נפקא מינה די געלט? איז דאך ממש א ליצנות, יא? דו זאגסט, ובפרט אז אחשורוש האט דאך נישט גענומען די געלט. וועגן דעם מוזטו פארשטיין וואס אונז האבן געלערנט אין די פריערדיגע פרק אז אז דא געשען בעצם המן האט אויסגענארט אחשורוש. אזוי האבן אונז געלערנט אז המן האט געזאגט פאר אחשורוש, יש לאבדם. וואס מיינט לאבדם? לאבדם איז אמביגיועס. לאבדם מיינט אין די זעלבע צייט צוויי זאכן. עס קען מיינען אדער הרג'נען, להשמיד להרוג ולאבד, עס קען אויך מיינען פארווארפן, פארקויפן פאר עבדים, און די עשרת אלפים כיכר כסף איז די אינקאם וואס די קינגדאם גייט באקומען פון דעם וואס מען גייט פארקויפן הונדערט מיליאן עבדים וואס זענען אידן אנשים נשים וטף. יא דאס איז געווען די חשבון וואס המן האט געוואלט אחשורוש זאל פארשטיין. יא ווען המן זאגט פאר אחשורוש אז אם אם למלך טוב יכתב לאבדם, האט אחשורוש פארשטאנען דער משוגענער מיינט זיכער נישט איך זאל מאכן א דזשענעסייד אויף מענטשן, קיינער מען מאכט נישט קיין דזשענעסייד סתם אויף מענטשן, ער זאגט סך הכל אז די פערעסייטס מען זאל זיי פארקויפן צו סלעווערי און די קינגדאם וועט מאכן אסאך געלט, נו דאס איז א נארמאלע דאס איז א געוואלדיגע אויסגעהאלטענע חשבון. המן האט גענומען די לאבדם, איך האב א הסכמה פון די מלך לאבדם, האט ער גענומען די זיגל און האט צוגעשריבן פאר לאבד, להשמיד און להרוג און לאבד. זאגט מרדכי פאר התך אזוי, מרדכי ידע את כל את כל אשר נעשה, מרדכי ווייסט וואס די שמועס צווישן אחשורוש און המן זענען געווען, דאס ווייסט קיינער נישט אין די וועלט, וויאזוי ווייסט מרדכי? די וועג ווי די זעלבע וועג ווי ער האט געוואוסט וועגן בגתן ותרש, מרדכי האט אינטעלידזשענס וואס קיינער האט נישט, מרדכי האט א לאנגע נאז, ער ווייסט לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה, ער גייט דארט אדורך יעדן טאג די בית האנשים, ער האלט פונקטליך מיט, מרדכי פון די מענטשן וואס ווייסן אלעס, נו מרדכי ווייסט. איז קענסט נישט קריגן קיין קשיא אויף די מענטשן וואס ווייסן אלעס, ס'איז דא די מענטשן וואס איז אומ ווי אזוי ווייסן זיי? מרדכי איז איינער פון די מענטשן, איז מרדכי ידע את כל אשר נעשה, כלומר אז ער ווייסט וואס די אינטימעט שמועס צווישן אחשורוש און המן איז געווען, און ממילא האט ער געזאגט פאר אסתר אזוי, ויגד למרדכי את אשר קרהו, ואת פרשת הכסף אשר המן לשקול בגנזי מרומים לאבדם, אז המן האט געאפערט געלט פאר וועלכע תכלית? לאבדם עס זאל זיין סלעווערי, ואת פשגן הכתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם, אז די פשגן כתב הדת וואס וואס המן האט למעשה געטון האט געגעבן, נעם דעם פעיפער, נעם די ידיעה וואס די שמועס איז דארט געווען, מיט דעם גייט אחשורוש. מיט די מיט די דיסקרעפענסי, נעם דאס און נעם עדווענטעדזש פון די דיסקרעפענסי, גיי צו די קעניג, שטרעק דיך אויס אויף די פלאר און וויין קולי קולות, להתחנן לו, לבוא אל המלך להתחנן לו, לבקש מלפניו על עמו. גיי בעט, גיי וויין, אז מען זאל, אז די קעניג זאל רחמנות האבן אויף דיך. דאס איז די מורא'דיגע מעלה פון לערנען אזוי ווי די עקידה, די מלבי"ם, פארשידענע אנדערע מפרשים, אז המן לעד לעד אחשורוש עסטרעי, דאס איז מורא'דיג מדויק דא. ס'איז אויך מדויק אין די פסוק, כסף ס'איז מדויק, ס'איז מדויק אין טויזנט פסוקים, מ'גייט זען יעדע מאל דאס, און מיר זען ווי ס'איז מדויק. פיין. ויבא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי. פיין, איז יעצט וואס איז דא געשען? איז התך קומט מיט די מיט די פאשעגען כתב הדת מיט די אלע כל מיני ידיעות אלעס וואס מרדכי האט אים געזאגט, ער זאגט אה מרדכי מרדכי האט א לעדזשיט סיבה פארוואס ער גייט מיט א מיט א לבוש שק. פיין, ויבא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי. ותאמר אסתר להתך ותצוהו אל מרדכי. אקעי, דו ווילסט איך זאל גיין צו די קעניג און וויינען אויף די פלאר? הער מיך אויס. כל עבדי המלך ועם מדינת המלך יודעים, יעדע מענטש אין די גאנצע וועלט ווייסט, אשר כל איש ואיש אשר יבא למלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא, אחת דתו להמית. אז איינער וואס קומט צו די קעניג צו די חצר בית הפנימית אשר לא יקרא, אויב איז אומגערופן, אחת דתו להמית. לבד מאשר ישאל המלך שרביט הזהב וחיו. חוץ אויב די קעניג געבט אים די שרביט הזהב און דאס איז בעצם דאס איז דאס איז דאס וועט אים ראטעווען. ואני לא נקראתי לבוא למלך זה שלושים יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. יעצט, אסתר זאגט אזוי, יעדער אין די וועלט ווייסט אז מען קען נישט אנקומען סתם אזוי. און איינער וואס קומט אן סתם אזוי איז אחת דתו להמית. און איך בין, מ'האט מיר שוין נישט גערופן דרייסיג טעג, און ממילא זעט זיך אויס איך בין נישט אזא וויכטיגע מענטש צו אחשורוש, איז ממילא, איך, איך, מ'גייט מיך הרג'נען, וואס וואס האסטו אויפגעטון? איך פוט מיי לייף אין דעינדזשער, פארוואס? מינינג בעצם ס'איז א ספק ספיקא, ס'איז א ספק אויב אחשורוש גייט מיך אויסהערן בכלל, און ס'איז א ספק אויב איך וועל בכלל אנקומען דערצו ווייל קען זיך אז זיין שוין טויט פארדעם. און וואס? איך זאל סתם זיך גיין אריינלייגן מיין לעבן אין א סכנה? יעצט למעשה, איך כאפט אינמיטן מנחה אז דא ליגט א מורא'דיגע נאך א זאך וואס באהאלט זיך דא. אסתר זאגט פאר מרדכי, ס'איז ממש ממש מורא'דיג, אסתר זאגט פאר מרדכי, יעדער ווייסט, וואס הייסט כל עם יעדער ווייסט, נו וואס לייגט זי דא צו אז יעדער ווייסט? זי לייגט דא צו, פארוואס פארוואס איז ושתי געהארגעט געווארן? ושתי איז געהארגעט געווארן ווייל די מלך האט געבעטן זי זאל קומען, און זי איז נישט געקומען, און די פראבלעם איז געווען אז יעדער וועט וויסן אז זי איז נישט געקומען, און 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 וועגן דעם האט מען איר געהארגעט. די גאנצע סיבה וואס איך בין דא לכתחילה איז ווייל, מינינג ס'איז א פערפעקט קאנטראסט, ווייל דארט איז ושתי האט מען איר גערופן צו קומען, זי איז יא געווען יקרא, און זי איז נישט געקומען, און וועגן דעם האט מען איר געהארגעט. און וואס איז געווען די פראבלעם? האט ממוכן דעמאלטס געזאגט, ונשמע פזמון המלך זאת בכל מלכותו, בקיצור די גאנצע זאך איז געווען אז יעדער ווייסט. זאגט זי דא פונקט פארקערט, ס'איז די זעלבע מעשה אבער ס'איז פונקט פארקערט. דא יעדער ווייסט אז מ'קען נישט קומען, און אויב מ'קומט יא גייט מען הרג'נען, און וואס זאל זיין, איך וועל קומען און מ'וועט מיך הרג'נען. ס'איז ביוטיפול. מינינג די קאנטראסט פון ושתי און אסתר דא איז ממש בולט. דא איז עס, אבער ס'איז פונקט פארקערט אבוויעסלי, יא, מינינג דא איז עס, און דא, ביוטיפול. על כל פנים, זי וויל דא ארויסברענגען מיט דעם אז יעדער ווייסט אז אחשורוש איז דאך מורא'דיג אווער פראטעקטיוו אויף דאס אז יעדער ווייסט און יעדער האלט מיט זיין שלום בית, און ממילא איז זיין שלום בית רעפלעקט דאך אויף די גאנצע עמפייער שלום בית, און דאס איז א גרויסע אישו. למעשה, מרדכי איז נישט אימפרעסד. ס'איז א גרויסע אנדערסטעיטמענט. מרדכי הערט דא אין די גאנצע נוסח א המשך פון די די דיטעטשמענט פון אסתר. מרדכי בעיסיקלי קוקט עס אן אלס א קאפ אוט. זוכסט א תירוץ? האסט געטראפן א תירוץ. מינינג, וועגן דעם זעט זיך אויס אז די מעשה בויט אויף יענע כיוון. מינינג, מ'הייבט אן, טראכט אריין. בכל מדינה ומדינה ומקום אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול ליהודים, ווען איז דאס געשען? דאס איז נאכנישט געשען. יא, פשטות, מרדכי שרייט, והדת נתנה בשושן הבירה. ווי לאנג נעמט פון והדת נתנה בשושן הבירה ביז מרדכי יצא לרחוב העיר? ווי לאנג? בו ביום אדער די נעקסטע טאג? ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אז ס'איז גענומען לענגער, רייט? פארוואס יא? כ'מיין, וואס זאלסט. והדת נתנה בשושן הבירה מיינט אז אין אלע גאסן איז דא א ריזיגע סיין הכינו הכינו איש בל יעדר מ'גייט שעכטן אלע אידן. ווי לאנג נעמט אז מרדכי זאל פשוט מאכן קולות אין די גאס? לכאורה בו ביום. דו ווילסט זאגן דווקא די נעקסטע טאג? די נעקסטע טאג. דו ווילסט זאגן אפילו א טאג שפעטער? א טאג שפעטער. בכל מדינה ומדינה ומקום דבר השם ודתו מגיע נעמט טעג און וואכן. ס'נעמט אסאך לענגער. אבער מיט דעם אז די מגילה שרייבט די פסוק פריער, וויל די מגילה דיך געבן די איידיע אז בכל מדינה ומדינה ווייסט יעדער איינער און יעדער וויינט און יעדער נישט חוץ פון אסתר. די מגילה לייגט דא אסתר דווקא אין די פאזישן אפילו עס איז נאכנישט געשען, רייט? מינינג, ער וויל דו זאלסט באקומען די אימפרעשן אז יעדער וויינט, יעדער איז מתאבל, יעדער זיצט אויף די פלאר, און אסתר איז אין די פאלאץ, ווייסט פון גארנישט, זי איז העפי, עד כדי כך אז מרדכי גייט אין די שק, זי וויל אים בכלל אויסטון די לבוש שק. און ווען מרדכי זאגט איר גיי שריי מען גייט שעכטן אלע אידן קומט זי מיט תירוצים. ס'איז יא א גוטע תירוץ, ס'איז נישט א גוטע תירוץ, מרדכי קערט אפילו נישט. דו געסט תירוצים. ווען דו וואלסט באמת געפילט אויף דיין בלוט אז דיין בלוט גייט מען דא גיסן וואלסטו געלאפן. בפרט אז אונז ווייס מיר, אונז ווייס מיר דאס פשוט פאר צוויי סיבות, די אמת איז, איך וואלט זיך, איך וואלט עס נישט געזאגט ווייל ס'איז ווייטער און מ'קען נאכנישט ווייטער די מעשה, אבער ס'בעצם שטייט שוין פריער. זי זאגט ואני לא הקניתי לבוא אל המלך הזה שלושים יום. דרייסיג טעג איז אחשורוש שוין מנותק. ווי איז המן אנגעקומען דארט? המן איז דאך געווען דארט נעכטן, אדער היינט, אדער צוויי טעג צוריק, און געזעצן מיט די מלך, און און געמאכט די, ווי איז ער אנגעקומען דארט? המן קען אנקומען און און מלכה קען נישט? פשט איז ס'איז דא א וועג אנצוקומען. נאך מער, המן, מארגן נאכט, נאך די מעשה, נישט מארגן, אין דריי נעכט ארום, שטייט אז המן איז עומד בח דארט ווען די קעניג קען נישט שלאפן, המן, מי בחצר, המן! כ'האב געמיינט מ'קען נישט אנקומען. גערעכט איז אין חצר החיצונה, נישט פנימית, okay. ס'דא א וועג, גיי אין די חיצונה, איך קער נישט וואס דיין נארישע בית המלך rituals דארט זענען. אבער פשטות מרדכי פארשטייט אז ס'דא א וועג אריין צו די קעניג. און דו, ס'ברענט דיך נישט. איצט איך וואלט עס קיינמאל נישט געזאגט, meaning ווען איך ליין די פסוקים, קען זיין איך וואלט עס געטראכט, כ'גלייב נישט איך וואלט עס געזאגט, אבער די מגילה זאגט עס, so וואס זאל מען טון? די מגילה זאגט עס אבער אזוי שטארק, מרדכי שרייט אזוי הויעך, אז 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 ממש ס'כאפט א ציטער די accusation, די accusation וואס מרדכי לייגט אסתר איז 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 מבהיל על הרעיון, איך זאג ווען איינער וואלט עס געזאגט ווען נישט עס שטייט דא אין די מגילה נאר פון ליינען די פסוקים, וואלט מען פארשטיינערט אין די גאסן. אבער קוק, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך, רעד דיך נישט איין להמלט בית המלך מכל היהודים, רעד דיך נישט איין אז דו גייסט געראטעוועט ווערן דא פון אלע אידן, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, אויב דו גייסט יעצט זיין שטיל, זאג איך דיך אזוי, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, די אידן וועלן געראטעוועט ווערן א אנדערע וועג, ואת ובית אביך תאבדו און דו גייסט שטארבן. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. מרדכי ווארפט דא אראפ אזא מין accusation אויף אסתר, אז ס'ממש כאפט א ציטער. מרדכי זאגט פאר אסתר, הער מיך אויס, דאס איז נישט laziness, דו ביסט detached, ביסט א גוי'טע, ביסט ביסט געווארן, דו ביסט געווארן די מלכה, דו ביסט געווארן לחיים תאמר לשלום, דו ביסט געווארן part פון די סיסטעם, דו ביסט געווארן, דו ביסט געווארן א Persian, דו ביסט און finish, דו ביסט שוין נישט קיין איד, דו ביסט safe. דו ביסט safe און אונז זעמיר נישט safe. זאג איך דיך איין זאך, הער מיך גוט אויס, יעצט ער ליגט דא אין מרדכי'ס דרשה, דאס איז די פראבלעם, ס'איז א געלעכטער צו ליינען די פסוקים אן די אייבערשטער'ס נאמען, מ'דארף דא אינצווישן יעדע צוויי ווערטער אריינלייגן די אייבערשטער'ס נאמען. אבער אבער מרדכי קומט מיט א דרשה פון אמונה דא מיט הונדערט הנחות. מרדכי קומט מיט איין הנחה וואס זאגט אזוי. מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. דאס איז א הנחה, א מורא'דיגע הנחה. די הנחה זאגט אז די השגחה האט דיך דארט אריינגעלייגט פאר א סיבה. דו ביסט נישט, אה, דו מיינסט דו ביסט סתם אנגעקומען און יעצט גייסטו רייטן אויף דעם, זאלסטו וויסן אז דו ביסט נאר אנגעקומען, מי יודע, פארשטייט זיך ער פרעגט עס אלס א rhetorical question, אבער אוודאי איז ער implied אז מי יודע, אונז ביידע ווייסן אז, נו, פארוואס דען ביסטו אנגעקומען דארט? number two, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, מרדכי איז convinced כלל ישראל גייט גע save ט ווערן, דאס איז א אמונה אין השגחה, די אייבערשטער איז נישט מפקיר כלל ישראל, כלל ישראל גייט געראטעוועט ווערן דורך דיך, דורך עמיצן, נישט קיין נפקא מינה. און די מסקנא פון די צוויי זאכן צוזאמען איז, אז את ובית אביך תאבדו. meaning ער זאגט אזוי, כלל ישראל גייט געראטעוועט ווערן. די natural וועג לכאורה ווי אזוי כלל ישראל גייט געראטעוועט ווערן איז מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. די פשטות וואס די אייבערשטער האט דא אוועק געשטעלט איז, א רפואה קודם למכה, אז דו ביסט דארט אין די בית המלך, אז דו זאלסט קענען פועל'ן. איז אויב אזוי, וועגן דעם ביסטו דארט, אם החרש תחרישי בעת הזאת, זאלסטו וויסן אזוי, דו רעדסט דיך איין אז גאנץ כלל ישראל גייט שטארבן און דו גייסט לעבן, זאג דיך פונקט פארקערט, פונקט פארקערט ווי דו מיינסט, גאנץ כלל ישראל גייט לעבן און דו גייסט שטארבן. פארוואס? ווייל אזוי ארבעט די השגחה. ווייל היות דו ביסט דארט און מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, דיין גאנצע תפקיד דארט איז בעצם משמש צו זיין, צו ראטעווען כלל ישראל, אויב דו גייסט betray ען כלל ישראל און דו מיינסט דו גייסט ארויסקומען על הגובה, זאלסטו וויסן אז די אייבערשטער האט ממקום רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, איך וויל זאגן יזמין השם ממקום אחר, איך קען אבער נישט, איך בין צוגעבינדן די הענט און פיס, איך קען נישט דערמאנען די אייבערשטנ'ס נאמען, אבער ס'איז א ליצנות, איך האב די פסוק איז א joke, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, וועלכע מקום? מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, ווער האט אים אהינגעלייגט? meaning די ווערטער האבן נישט קיין שום משמעות אן אן די אייבערשטער'ס נאמען, ס'איז כמעט א joke אפילו, יא? עס האט נישט קיין שום פשט, אבער too bad, מ'האט נישט קיין ברירה. אבער על כל פנים, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, חזל זאגן אז ווי שטייט די אייבערשטער'ס נאמען אין די מגילה, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. יעצט, ס'איז נישט די ווארט מקום, יא? אבן עזרא זאגט וואס מקום, מקום איז עפעס די אייבערשטער'ס נאמען, דאס איז נישט די point obviously. רווח והצלה יעמוד איז די אייבערשטער'ס נאמען, די מקום איז די אייבערשטער'ס נאמען, די point איז דאס, מ'רעדט דא זיכער אוודאי פון די אייבערשטער, right? אבער די point איז אז מרדכי קומט דא מיט א דרשה וועגן השגחה. און מרדכי'ס דרשה איז אז זאלסט וויסן אז דו ביסט דארט פאר א סיבה, און אויב דו גייסט ביטרעיען כלל ישראל, רעד דיך נישט איין אז דו גייסט קענען לעבן אויף כלל ישראל'ס חשבון, וואטס גאנא ענד אפ העפענינג איז, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, את ובית אביך תאבדו, דו גייסט ענדן אפ שטארבן. יעצט צו דער תאבדו איז ליטערעל אדער מעטאפאריקעל, מינינג מ'קען אפלערנען אז תאבדו מיינט מינינג דו גייסט פארלירן דיין רעלעווענס, דו גייסט פארלירן דיין אידישקייט, דו גייסט בעיסיקלי דו ביסט א גוי'טע, ביסט א שיקסע, אונז קען מען דיך נישט, דו האסט דיך אפגעטיילט פון כלל ישראל, אז כלל ישראל גייט ווייטער לעבן, דו גייסט אויפהערן צו זיין פארט פון כלל ישראל'ס היסטארי. דאס איז איין הבנה אין תאבדו, א אנדערע הבנה אין תאבדו איז פשוט כפשוטו, אז היות דו ביסט דארט פאר דעם, איז אויב דו ביטרעיסט די זעלבע השגחה וואס זאגט אז רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, יענע זעלבע השגחה זאגט אז דער מענטש וואס האט ביטרעיד כלל ישראל ווען ער איז געווען די איינציגסטע מענטש וואס האט געקענט עפעס טון וועגן כלל ישראל, ער גייט נעלם ווערן. בדרך לא דרך, די מענטשן ווערן נעלם. יעצט, סתם א קיוט זאך וואס אפשר באהאלט זיך דא, איז אז ווער איז בית אביך? ווער איז בית אביך פון אסתר? בית אביך מיינט די הויז געזינד. איז דא איין מענטש אין גאנץ כלל ישראל וואס אונז ווייס מיר איז בית אביך פון אסתר, און דאס איז מרדכי. איז אביסל אינטערסאנט וואס ער זאגט איר דא איז אז איז אז אזוי דו דו מיינסט אז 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 דו וועסט געראטעוועט ווערן און יעדער וועט שטארבן, וואס איך זאג דיך איז יעדער גייט געראטעוועט ווערן, די איינציגסטע צוויי מענטשן וואס גייט שטארבן גייט זיין מיך און דיך. פארוואס מיך און דיך? איצט דיך איז פשוט ווייל דו האסט ביטרעיד כלל ישראל. און מרדכי, ווייל מרדכי האט אנגעדרייט, איך וויל נישט דא אריינגיין אין א גאנצע שמועס וועגן השגחה, אבער מרדכי סוף כל סוף דארף סאך א גרעסערע נס דא געראטעוועט ווערן ווי גאנץ כלל ישראל, ווייל גאנץ כלל ישראל האט האט א זכות פון די כלל, די כלל האט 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 א זכות, די כלל כנסת ישראל איז דא האט א ריזיגע השגחה וואס קיינער האט נישט, כנסת ישראל גייט אייביג לעבן, אבער ווער פונקטליך איז שוין א שאלה, רייט? מרדכי, היות ער איז דא עט די סענטער, איז ער דארף סאך א גרעסערע נס צו געראטעוועט ווערן. ממילא קען זיין ער פרובירט איר מרמז צו זיין אז די איינציגסטע צוויי מענטשן וואס גייען שטארבן גייען זיין מיך און דיך. על כל פנים. אבער פארגעס פון דעם. איך געהאט א וויכוח מיט איינעם מ'קען אזוי זאגן, יענער געזאגט אז נישט, איך מיין אז יא, אבער על כל פנים ס'איז נישט וויכטיג. איז איז. איין מינוט. על כל פנים, איז אין די קאנווערסעישאן פון בעק ענד פארט פון מרדכי און אסתר, איז מרדכי איידענטיפייד דא אין אסתר וואס לדעתו איז אז זי וויל אוועק איז אז זי האלט זי איז סעיף, און זי דראפט א מין העווי ער דראפט אויף איר די עקיוזעישן אז די סיבה פארוואס דו גייסט נישט איז נישט וועגן א תירוץ פון כל איש ואשה יודעים, ס'איז גארנישט מיט דעם, ווען דו וואלסט געהאלטן אז ווען דו וואלסט געפילט אז דיין לעבן איז אין א סכנה וואלסטו שוין געטראפן א וועג. און איך גלייב אסתר האט נישט געוואוסט צו טון מיט זיך און זי געהערט די עקיוזעישן. מרדכי זאל איר חושד זיין אז זי איז זה דאס? למעשה פון אנהייב פון די מגילה ביז יעצט איז אסתר נכנע צו מרדכי. אסתר טוט אלעס וואס מרדכי האט איר געהייסן, את מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר עושה באמנה אתו, אין אסתר מגדת את עמו ואת מדינתו כי מרדכי צוה שלא שלא תגיד. אסתר פאלגט. דאס מרדכי טוט, און אסתר איז קאמפליטלי פעסיוו דא, זי האט נאכנישט געטון קיין שום מעשה בכלל, זי האט נישט געטון קיין עקשן אפילו אין די בית האנשים האט זי נישט געטון, אין אסתר, זי בעט גארנישט, ס'איז גוט, אסתר איז מורא'דיג פעסיוו. מרדכי דא האט איר געדרוקט צום וואנט, און פון די פסוק און ווייטער איז פונקט פארקערט, די יוצרות דרייען זיך איבער, מרדכי איז קאמפליטלי פעסיוו, און אסתר, אסתר קומט דא ארויס מיט אזא מין עקספלאוזשן, וועגן די די קען זיין די אמת איז ס'קען זיין אז מרדכי האט געוויסט וועלכע באטנס צו דרוקן און ער האט דווקא אנגערירט די שוואכקייטן פון אסתר דארט אז אז זי איז געווארן צו שטארק דאס ווייל דאס האט גורם געווען א ריעקשאן אז פון דא און ווייטער אסתר פון דא און ווייטער וועסטו זען קוק וואס שטייט דא. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך, כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, נעם צאם אלע אידן וצומו עלי, פאסט פאר מיינעטוועגן, ואל תאכלו ואל תשתו שלשה ימים לילה ויום, פאסט פאר דריי טעג און נעכט זאל מען פאסטן פאר מיינעטוועגן, גם אני ונערותי אצום כן, איך גיי אויכעט פאסטן, ובכן אבוא אל המלך שלא כדת. און מיט דעם וועל איך קומען צו דעם מלך שלא כדת, וכאשר אבדתי אבדתי, אסתר גייט מיט א עטיטוד ווי א קאמיקאזי פיילעט. אסתר גייט מיט א עטיטוד פון סועסייד, כאשר אבדתי אבדתי, איך האב גארנישט צו פארלירן. ביסט גערעכט, איך גיי שטארבן, אויב איך גיי טאקע שטארבן. מינינג ווען מענטשן האבן די מיינדסעט אז אלץ איז דערנאך, טוען זיי משוגענע זאכן, און אסתר גייט דא טוהן זאכן וואס איז ממש סועסייד, אסתר שפילט זיך מיט פייער, דאס גיימיר זעהן מארגן, אבער אסתר דרייט אן, זי וואלט געקענט, זי שפילט זיך ממש מיט פייער, ווייל די סיבה איז אז זי טראכט עניוועי איי האוו נאטינג טו לוז, זי האט טאקע פארשטאנען אז זי איז נישט נמלט בית המלך, אויב אזוי קעיר איך נישט, און די אייבערשטער וועט מיך פירן, און די אמת איז, זי איז נישט זיכער, מרדכי איז זיכער אז רווח והצלה יעמוד במקום אחר, אסתר גארנישט אזוי זיכער. כאשר אבדתי אבדתי. אסתר איז בכלל נישט זיכער אז זי גייט למעשה גורם זיין דא הצלה, אסתר האט א שטארקע chance אז זי גייט שטארבן, אדער שטארבן ווייל זי קומט אן שלא כדת, אדער שטארבן שפעטער ווייל זי גייט דרוקן א אומריכטיג קנעפל, אבער whatever it is, זי גייט, זי גייט זיך שפילן מיט פייער, אבער זי קערט נישט. ווייל זי גייט עד הסוף, כאשר אבדתי אבדתי, און דא קומט א מבהיל'דיגע פסוק, ויעבור מרדכי ויעש כל אשר צותה עליו אסתר, פון דא דרייט זיך איבער די גאנצע זאך. מרדכי זאגט אזוי, און מרדכי איז מורא'דיג מורא'דיג אינטערעסאנט, מרדכי איז מקבל אויף זיך אסתר'ס authority. מרדכי זאגט אזוי, no problem. און מרדכי איז גוזר תענית דריי טעג פונקט אזוי ווי אסתר האט געזאגט, צומי עלי, און פארשטייט זיך צומי עלי מיינט דאווענען, מיינט, און ס'איז דא פארשטייט זיך איין Septuagint, תפילות וואס מרדכי האט געדאווענט, תפילות וואס אסתר האט געדאווענט, כל מיני תפילות וואס יעדער איינער דאווענט. און מען פארשטייט זיך מיט מזכיר שם השם לרוב, אבער על כל פנים, און דאס ענדיגט צו די פרק, א מינוט נאר, און אפאר נקודות פשוט, אז און למעשה פון דא און ווייטער גייען מיר זען מארגן בעיקר, מארגן און נאכדעם, וויאזוי אסתר נעמט די גאנצע הנהגה אין די האנט אריין, און זי דרייט אן און דרייט און דרייט, ממש מבהיל על הרעיון, און ס'איז מורא'דיג, ס'איז ממש מורא'דיג, ווייל אונז עקספעקטן, אונז האבן געענדיגט יעצט די פרק, וואס גייט וואס גייט אסתר טון? זי זאגט דאך אז זי גייט גיין צו די מלך שלא כדת. וואס גייט זי טון? זי גייט גיין צו די מלך, זי וועט זיך אויסשטרעקן אויף די floor, לבוא אל המלך להתחנן לו לבקש מלפניו, אזוי ווי מרדכי האט איר געזאגט, right? מיינט זי פאלגט דאך מרדכי. מרדכי האט איר געזאגט זי זאל גיין צו די קעניג און וויינען, זי גייט מארגן גיין צו די קעניג, כאשר אבדתי אבדתי, דו עקספעקסט? אוודאי וואס גייט זי טון? זי גייט אריינקומען צו די קעניג שלא כדת, זי גייט זאגן אדוני המלך, please די אידן, דאס, און אזוי גייט זי טון, קען זיין זי גייט טאקע אזוי טון, איך קען נישט די מעשה ווייטער, על כל פנים, אבער. אפאר נקודות. חזל זאגן אז וואס זענען די שלושת ימים? זיי זענען פסח. די ערשטע טעג מען האט נישט גע ויעבור מרדכי מען האט נישט געגעסן קיין קרבן פסח יענע יאר. יעצט דאס האבן פשוט היינט איז ז' אדר וועגן דעם דבר בעתו מה טוב וויל איך ארויסברענגען א געוויסע נקודה וויאזוי ווייסן חזל ס'איז געווען פסח. און מען דארף פארשטיין די סיסטעם וויאזוי חזל רעכענען dates, מען האט אמאל געזאגט ביי דף יומי לעצטנס, חזל רעכענען dates סדר עולם יעצט די ראשונים, מען קען זיך דינגען, מען טרעפט אין ראשונים זיי דינגען זיך מיט סדר עולם, אבער למעשה רשי בדרך כלל נעמט אן סדר עולם, און אסאך מאל איז עס מורא'דיג מדויק, למשל, ווי אזוי ווייסט מען אז משה רבינו איז געשטארבן ז' אדר, נפטר געווארן, אונז האבן עס געהאט אין די מגילה צוויי טעג צוריק, אונז האבן געהאט אין די מגילה אז אז חזל זאגן אז המן האט געזאגט אז אדר איז געטוישט ווען משה איז געשטארבן, ווי אזוי ווייסט המן אז משה איז געשטארבן ניסן אדר? איך פרעג נאך מער, אויב המן ווייסט אז ער איז געשטארבן פארוואס ווייסט ער נישט משה רבינו איז אויך געבוירן? קען מען נישט טרעפן די קשיא? פשוט דארף פארשטיין וואס די גמרא וויל. די גמרא וויל, נישט געוואוסט, וואס האט ער נישט געוואוסט, דער וואס האט אים געזאגט דאס קען אים זאגן דאס. המן האט געקענט לערנען, און המן האט פארשטאנען, ווי זענען חזל אנגעקומען אז ז' אדר איז משה רבינו אוועק? חזל האבן געמאכט א פלעינע חשבון פון די חומש. ס'שטייט אין די פסוק אז י' ניסן זענען די אידן אריבער די ירדן. דאס שטייט אין יהושע פרק א'. ניין. שטייט שפעטער אין פרק ב' ג' ד' שטייט זענען אריבער די ירדן, י' ניסן, אפשר יא א', אפשר ב', שטייט אז אידן זענען אריבער די ירדן י' ניסן, ס'שטייט פארדעם אז דריי טעג האט די אייבערשטער געזאגט פאר יהושע זאל זיך צוגרייטן, איז די תורה, נביא הייבט זיך אן ויהי אחרי מות משה עבד השם, די תורה ענדיגט זיך און זאגט דאך אז משה רבינו איז אוועק ויבכו אותו ישראל שלושים יום, איז מאכט מען א פשוט'ע חשבון, י' ניסן איז מען אריבער, דריי טעג פארדעם איז געווען די period וואס מען האט זיך צוגעגרייט, און ויהי אחרי מות משה עבד השם איז לכאורה די טאג, די נביא הייבט זיך אן דארט ווי די תורה ענדיגט, די תורה ענדיגט ביי די שלושים יום פון אבל משה, איז אויב אזוי איז משה רבינו אוועק ז' אדר. דאס איז די פשוט'ע חשבון וואס חזל מאכן, און דאס איז classic חשבונות וואס חזל מאכן, חזל מאכן דא די זעלבע חשבון. וויאזוי ווייס איך אז ס'איז געווען פסח? פשוט, די איגרות האט מען געשריבן אויף י"ג ניסן, בו ביום אדער די נעקסטע טאג, ס'איז א גרויסע שאלה דא צו ס'איז געווען ווי אזוי ס'איז אויסגעקומען, אבער על כל פנים בו ביום אדער די נעקסטע טאג, האט מרדכי זעקה גדולה ומרה, און ס'איז געווען די גאנצע שליחות, און אסתר האט אים געזאגט שלושה ימים לילה ויום. קומט אויס אז ס'איז געווען י"ד ט"ו ט"ז, אדער ט"ו ט"ז י"ז, whatever it is. דאס זענען די דריי טעג פון די צום, קומט אויס מרדכי האט מבטל געווען, אסתר האט מבטל געווען אכילת מצה ומרור. יעצט ס'דא פלעצער וואס איז נישט אזוי מבואר, דא איז עס לכאורה גאנץ פשוט, על אף על פי פשט קען מען זיך עקשנ'ען און זאגן אז ס'קען זיין ס'אריבער אביסל מער צייט, איך זעה נישט פשטות איז אבער פשוט פשט, נישטא קיין סיבה מרדכי זאל ווארטן, איז מסתבר טאקע אז ס'איז מ'רעדט פון פסח, אבער אבער אין אנדערע פלעצער למשל. ווי די חזל זאגן אז די מרגלים זענען געווען תשעה באב, דארט דארפסטו סאפיסטיקעיטעד חשבונות, אבער אבער די חשבונות אדער למשל אז די עגל איז געווען י ז תמוז, די אלע חשבונות קומט פון זאגן אז אלע עווענטס זענען איינס נאכן צווייטן צמוד, מינינג די תורה זאגט דא א דעיט, אויב די תורה נאך מתן תורה איז שטייט אז משה רבינו איז ארויף מיינט עס דעמאלטס ארויף, און אז ער איז אראפ איז ער אראפ דעמאלט, יעדע עווענט, אזוי לערנען חזל, ממילא עסטו אייביג קענען אויספיגערן די דעיטס אויב דו ביסט מצמיד יעדע עווענט גלייך איינס נאכן צווייטן, אזוי באקומען חזל זייערע דעיטס, איז אסאך מאל איז עס מער דרש'דיג, אסאך מאל אבער איז אזוי ווי דא און אזוי ווי ביי משה רבינו, אה, פרעגסט וויאזוי ווי איז משה, ווייל המן, ס'שטייט נישט אין די תורה ווען משה רבינו איז געבוירן געווארן, חזל זאגן את מספר ימיך אמלא, פיין דאס דארף שוין המן נישט וויסן, ס'איז א תביעה וויפיל לערנען דו קענסט בעטן פון אים, אבער צו זאגן אז אז די אידן, דאס איז מבואר אפן, יעדער קינד אין חומש האט געוואוסט אז משה רבינו איז אוועק ז' אדר פשוט פון לערנען תנך. און ממילא דאס איז מבואר, דאס ווייסט יעדער איינער. על כל פנים איז דאס איז יענץ. יעצט דא האלט מען אסתר מיט א עטיטוד פון כאשר אבדתי אבדתי, זי גייט אויף א סועסייד מישן, זי איז זיכער זי גייט שטארבן, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אזוי ווי ושתי, זי זעט נישט קיין סיבה אז זי זאל נישט שטארבן, אבער למעשה שי העז נאטינג טו לוז, און זי גייט עקטן רעקלעס אויך, אזוי ווי מ'וועט זען מארגן, קלוג אבער רעקלעס. יעצט. אונז האבן געזאגט אז אונז האבן אנגעהויבן האבן מיר געפרעגט א קשיא פון יעדע פרק, למעשה האבן מיר געפרעגט פון די ערשטע פיר פרקים, יעצט וויל איך פרעגן נאך א בעיסיק קשיא פון די נעקסטע דריי פרקים, פשוט דאס איז סתם בעיסיק קשיות וואס מען דארף פעי'ן אטענשאן, יעצט קשיות איז גראדע וואס מען טראכט אפילו, למשל אסתר, מען גייט זען אז אסתר קומט, אסתר בעט א סעודה, איז דא א סעודה, קומט אן אינמיטן די סעודה, און אחשורוש בעט איר נו וואס ווילסטו, דו האסט דיך מוסר נפש געווען, האסט דיך ממש דאס, וואס ווילסטו, זאגט זי איך וויל נאך א סעודה. וואס איז דאס? יעדע קינד פון אלס קינד אן פילט אביסל לעט דאון ביי אסתר. האסט אפערטוניטי, גיי כאפ עס, וואס מאכט דיך משוגע, נאך א סעודה? פארוואס? און פארוואס נאר ביי די צווייטע סעודה בעט זי נישט א דריטע סעודה? וואס איז די שפיל? פארוואס? זי האט דאך אנגעקומען ביי די סעודה, וואס וועט מארגן זיין בעסער? וואס איז נישט יעצט גוט? ס'עפעס פילט עפעס זייער נישט קלאר, יבא המלך והמן מחר. פיין, די נעקסטע פרק איז די גאנצע מעשה מיט די פערד מיט המן. איך פרעג דיך א שאלה, ס'דא די חסידישע רעבעס זאגן אייביג א משל אז וואס וועסטו טון אויב דו האסט פינף מינוט ביי די קעניג דו קענסט בעטן וואס דו ווילסט, יא? יעצט איז דא א דוגמא אין תנך ווי איינער האט די אפערטוניטי, המן! המן, ויאמר המן בלבו, יא? המן רעדט זיך איין אז מ'פרעגט אים קענסט בעטן וואס דו ווילסט קענסטו האבן, און וואס בעט ער? ער בעט צו רייטן אויף א פערד פאר דריי שעה מיט א קאסטום. זאג מיר, דער מענטש איז משוגע? בעט א שטאט פון טעקסעס זאלסט האבן לדורי דורות, בעט תרגום שני לייגט דיך נאכדעם דארט אריין כל מיני זאכן וואס ער האט געבעטן, יא? איז וואלט ער עס טאקע געדארפט בעטן. וואס ער בעט ער וויל זיצן אויף די קעניג'ס פערד מיט די קעניג'ס קרוין, וואסערע מין דזשאוק איז דאס? ער פיט דיך אפילו נישט. וואס וואס דו ווילסט זיצן אין א קאסטום וואס מען גייט דיך אויסטוהן, די שמועס איז דאך וואס בעט ביסט נאריש? המן איז באמת אזא נאר? ס'איז זייער א פאני זאך, און איך זאג דאס איז פון די דוגמאות דו קענסט זען אז די הבנה בכלל שטייגט נישט אין כיתה ב', יא, כיתה ב', דאס איז געווען די מעשה, המן וויל זיצן אויף א פערד, צו כיתה ב' האסטו אויך געוואלט זיצן אויף א פערד, אבער יעצט, איך ווייס נישט צו דו ווילסט זיצן אויף א פערד, איך האב מיין געווען אין בארא פארק, און ס'איז געווען איינער דארט, וואס איז טערטינט עוועניו, גייט אריין צום דאווענען דארט זיבן אזייגער, סעווען טערטי גייט אריין מגילה ליינען, זיצט איינער אויף א פערד אויף טערטינט עוועניו, און ער ככה יעשה לאיש, ער זיצט מיט א גאנצע קאסטום. פיין, ער גייט אריין דאווענען, קומט ארויס, יענער ווארטעט דארט. טראכט נעבעך רחמנות, יענער האט געדינגען די פערד פאר די טאג, אט זעט נעבעך, ער דארף זיצן, ער האט נישט קיין נערוון צו זיצן אויף די פערד, ער דארף נעבעך זיצן אויף די פערד א גאנצן טאג. בקיצור, וואס וויל המן דא? ער וויל זיצן אויף א פערד און ככה יעשה לאיש? דאס איז אזא מין נארישע כבוד. די פריים מיניסטער איז די שטערקסטע מענטש אין די גאנצע מלוכה, אפשר אפילו שטערקער פון אחשורוש, ער דארף א קאסטום? די נעקסטע פרק איז מרדכי און זיי זיצן דארט ביי די דריטע סעודה, ביי די צווייטע סעודה, און און אסתר א גאנצע ויצעקו זי הייבט אן צו וויינען, און אחשורוש זאגט מי זה ואיזה הוא אשר מלאו לבו לעשות כן, ווער האט אזוי געזאגט? קאם אן, קאם אן, דו ווייסט ווי לאנג צוריק ס'איז געווען? ווער האט געזאגט הרג'ן אלע אידן? דו ווייסט ווי לאנג צוריק ס'איז געווען? אה, איין מינוט, דו ווייסט ווי לאנג צוריק ס'איז געווען? ס'איז געווען דריי טעג פארדעם. מי זה ואיזה הוא? דאס מיינט ואיזה הוא? וואס מיינט ואיזה הוא? אונז זאגן מיר אייביג מי זה ואיזה הוא. וואס מיינט מי זה ואיזה הוא? כ'האב נעבעך, אונז האבן געהארגעט מיט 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 אונזער מיט אונזער סלענג, האבן אונז געהארגעט ווי ביוטיפול די די סין איז. וואס מיינט מי זה ואיזה הוא? אין לשון קודש. לאמיר ערשט אראפלייגן די רום, יא? די רום איז, אחשורוש ליגט אויף זיין זיין בעט, טרינקט, אסתר ליגט דארט אויף איר בעט און טרינקט, און המן זיי אלע זיצן דארט ארום א קליינע טיש און טרינקן. יא, דאס איז די פיקטשער. און אסתר הייבט אן צו וויינען, און אחשורוש שוימט פאר כעס. מי, דו ווייסט מי זה מיינט ווער איז דער מענטש, ואיזה הוא און ווי איז ער, ואיזה הוא און ווי איז ער, ווער איז עס און ווי איז ער, ער האט געלאכט דא, זאג איך אויף די דזשאוק, ס'איז מורא'דיג פאני, ווי איז ער, גיי ברענג אים אהער, ברענג אים אהער איך הרג'ע אים די מינוט, ס'איז זייער פאני, יא מיינינג, דו ווייסט טאקע נישט? איז המלך טיפש, איז אזא טיפש? בקיצור, איז דאס איז סך הכל, מען גייט ווייטער גיין, דארף מען האבן אביסל א הבנה, מען דארף איבערמאכן געוויסע זאכן אין קאפ. אבער על כל פנים דאס איז ווי אונז האלטן דא אין די אין די מעשה, און דא למעשה, פון דא און ווייטער גייט מען באגלייטן אסתר, קיינער נישט דארט מיט איר, שוין נישטא קיין מרדכי, נישטא קיינעם, און אסתר גייט עקטן אליין צו ראטעווען כלל ישראל, און כלל ישראל למעשה ווי מען ענדיגט דא, כאשר אבדתי אבדתי, איז די לאועסט פוינט אין די גאנצע מגילה, מינינג אויב דו גייסט קוקן אויף די מאמענטום, די אידנ'ס פלאץ אין די מגילה, איז זיי גייען אראפ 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 אראפ, און זיי ענדיגן דא צרות, מינינג ס'איז נישטא קיין שום דעוועלאפמענט, ס'איז דא א איידיע, אבער די איידיע לייקלי על כל פנים אין די מיינד סיי פון מרדכי און סיי פון אסתר, איך ווייס נישט וואס מרדכי טראכט, אסתר האט נישט קיין גרויסע האפענונג, אסתר איז קאנפיוזד, זי ווייסט נישט וואס מען וויל פון איר אפילו, זי ווייסט אז זי מרדכי האט איר געזאגט מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות, דעטס איט, אבער זי ווייסט נישט וואס זי גייט דא טון, און למעשה כלל ישראל יעצט הענגט אויף צומי עלי, דו ביסט נישט מסביר ווי מען האט געלערנט, וואס מיינט צומי עלי? צומי עלי מיינט כלל ישראל דארף פאסטן פאר מיינעטוועגן ווייל זיי איטס א היט אר מיס, גאנץ כלל ישראל'ס פיוטשער ליגט אין מיינע הענט און גדול עלי ווי מ'זאגט, איך ווייס נישט וואס צו טון מיט דעם, שטעל דיך פאר איינער וואקט ארום מיט די ידיעה אז ער האלט גאנץ כלל ישראל'ס פעיט אין זיינע צען פינגערס, מ'איז דאך מבהיל על הרעיון וואס דאס מיינט, און זי גייט מיט די, זי וואקט ארום פאר דריי טעג מיט די עטיטוד, כאשר אבדתי אבדתי, און מ'וועט מארגן ממשיך זיין ווייטער.